Selamat sejahtera, berikut adalah data analisis grup projek PT20803. Antara ahli kumpulan kami ialah Nur Fatin binti Rostam, Muhammad Haris bin Gardo alias Roslan, Norazilawati binti Ipau, Sarina binti Dula dan Liciani Masti Ratiam. Selamat sejahtera, saya Nur Azilawati binti Ipau dengan nombor metrik BP211606629 akan menunjukkan bagaimana untuk memindahkan data daripada Excel ke dalam data SPSS. Okay, pertama sekali kita buka data SPSS, kemudian pada ruangan atas sekali ini isikan demografi responden, iaitu pertama ID, yang kedua adalah jantina, yang ketiga adalah umur, keempat adalah fakulti, kemudian adalah tahun pengajian, dan yang terakhir adalah nama university. Okey, selepas demografi responden sudah diisi, kemudian pergi kepada dia punya type dengan merujuk lampiran yang diberikan, dengan menunjukkan lampiran yang diberikan, dengan memastikan supaya urutan yang dibuat adalah betul. Okey, untuk bahagian A iaitu profil demografi, untuk jantina numerik, umur numerik, yang akan ditukar kepada string hanyalah fakulti, program pengajian dan nama universiti. Fakulti dan nama universiti sahaja yang perlu ditukar kepada string. Okay, untuk weight pula, ianya tidak perlu diubah, tetapi untuk string perlu, kerana jika responden menulis nama fakulti yang panjang, ianya dapat diletakkan di dalam data. Maksudnya data tu dapat terima berapa jumlah perkataan yang ingin diletak. Jadi kita ubah dia kepada 100. Okay. Kemudian untuk value, hanya jantina dan tahun pengajian yang perlu diubah, iaitu untuk value 1 kita letak lelaki, kemudian add, dan yang kedua adalah untuk perempuan, kemudian kita add. Kalau sudah okey, kita tekan okey. Kemudian untuk tahun pengajian pula, value 1 adalah untuk tahun 1, add 2 untuk tahun 2, add, kemudian 3 untuk tahun 3. Okay. Kemudian tekan OK. Kalau sudah selesai, rujuk lampiran balik, tengok untuk bahagian B pula, iaitu satisfaction with life scale, singkatan dia SWLS. Jadi untuk di item, kita kena label item sebagai 5 item ni. Jadi apa yang perlu kita buat, kita copy, kemudian pergi ke data tadi, data SPSS, masukkan balik, just paste dekat sini, pastekan. Kemudian untuk bahagian value, cuma value je yang kita perlu ubah. Pertama, apa yang perlu kita ubah adalah sama macam lampiran ni tadi,
yaitu 1 untuk sangat tidak setuju, 2 untuk tidak setuju, 3 untuk sedikit tidak setuju, 4 untuk neutral, 5 sedikit setuju, dan 6 setuju, dan last sekali adalah 7 untuk sangat setuju. Oke, ubahkan dia. Label 1 sangat tidak setuju, dan kemudian kedua, value 2 label sebagai tidak setuju, kemudian value ketiga label dia adalah sedikit tidak setuju, kemudian untuk value 4 label dia labelkan sebagai neutral, kemudian untuk value 5 adalah labelnya adalah sedikit setuju, kemudian untuk label 6 adalah setuju, juga. Kemudian untuk last sekali adalah value yang ketujuh, labelkan sebagai sangat setuju. Oke, kalau semua sudah oke, tekan oke. Dan untuk item yang lain cuma perlu copy kemudian paste sahaja. Oke, bahagian B sudah siap. Sekarang kita akan tengok pula untuk bahagian C, yaitu Control Slider of Life Scale. Singkatannya adalah CLLS. Ini adalah dia punya item CLLS, manakala untuk dia punya value pula ini bermula dari 0 sampai 10. Jadi dalam data SPSS kita letakkan itemnya, nama itemnya adalah CLLS. Kemudian untuk dia punya value tadi kita letak bermula daripada 0. Label dia adalah kehidupan paling teruk. Untuk value 1 sampai 9 kita letak label dia 1 sampai 9 juga. Kita add 9, label dia pun 9. Lepas tu yang terakhir adalah 10, label 10. Label dia kita letak kehidupan paling baik. Dan kita add. Kalau semua sudah lengkap, boleh tekan OK. Kemudian kita teruskan kepada bahagian D, yaitu Depression Anxiety Stress Scale ataupun singkatannya adalah DAS. Untuk item kita perlu letak yang ini, manakala untuk dia punya value pula yang ini. Untuk item macam biasa kita copy dulu, kita copy dahulu, kemudian pergi ke data SPSS, kita paste. Paste. Item tadi, oke. Lepas tu untuk value dia pula, value dia kita ubah sama macam yang di sini, yaitu bermula daripada 0 sampai 3. 0 adalah tidak langsung, 1 sedikit atau jarang-jarang, 2 banyak atau kerap kali, 3 pula sangat banyak atau sangat kerap.
Tekan data, value, terus ubah, kosong. Add-kan. Kemudian value 1, label dia adalah sedikit atau jarang-jarang. Kemudian add. Untuk value kedua, label dia adalah banyak atau kerap kali. Add, dan kemudian yang terakhir value ketiga, labelnya kita labelkan sebagai sangat banyak atau sangat kerap. Kemudian add. Kalau semua sudah oke, boleh tekan oke. Sama juga macam yang tadi, kita copy, kemudian kita paste dekat item yang lain. Kalau sudah siap, yang bagian label ini kita copy yang daripada nama item. Kita labelkan dia sama juga macam yang macam nama item. Kalau sudah bagian ini, kemudian ubahkan measure. Dia daripada yang 1 ke 6, nomor 1 hingga 6, ubahkan dia menjadi nominal. Untuk yang SWLS sampai bawah, kita ubah dia menjadi ordinal. Kalau sudah siap, measure, bagian measure kita boleh pergi ke data view. Apa yang kita perlu buat di data view ini? Kita perlu copy dari Excel, pergi ke data view. Seterusnya adalah untuk screening data. Pertama sekali, apa yang perlu dibuat adalah pergi ke data view, kemudian tekan analisis di atas ni, tekan analyze di atas ni, kemudian cari descriptive statistics, and then tekan frequencies. Selepas sudah tekan frequencies, masukkan kita punya apa yang kita mau cek. Selepas tekan frekuensi tadi, nanti akan keluar macam ni. Jadi kita masukkan variabel apa yang kita mau cek. Contohnya kalau saya letak jantina, umur, fakulti, program pengajian, dan juga tahun pengajian, serta nama universiti juga.
Selepas tu tekan OK, nanti dia akan keluar output. Jadi dalam output ni kita boleh tengok lah macam kalau ada salah kah, boleh kasih betul. Tapi kalau sudah betul, maksudnya data kita betul lah. Jadi itu je untuk part saya, iaitu data screening. Sekian, terima kasih. Okay everyone, in this video I will show you guys how to do the data cleaning. For the first step, we're going to analyze and choose descriptive statistic, click preferences, and the variable we will choose for ID Jantina umur until nama university. Okay, so click shift on your keyboard, click ID until nama university, and we want to move that variable into this variable box, so just click on this button and click OK. So this is the output. The missing value is 0, so there are no missing values since the value is 0, 0, 0 and 0. And we want to do the data cleaning for the other variable, so we click analyze again and choose descriptive statistic, the frequencies, and just click receipt and choose variable SWS1 until sum B. Click this button and click OK. So they also have no missing value. Okay, that is all for the data cleaning. Bagi bahagian compute data, kita hanya perlu pergi kepada bahagian option yang paling atas ni dan klik transform, dan terus pergi kepada compute variable lah. Dia akan keluar macam ni. Dan apa yang perlu kita buat, kita perlu pindahkan variable yang kita mau ni kepada numeric expression. Klik dan ni tambah SWS2 tambah, dan selanjutnya lah sampai habis semua variable yang sama. SWS3. Tapi kita kena pastikanlah variable yang kita masukkan tu daripada variable yang sama. Dan untuk variable ni kita akan labelkan dia sebagai sum SWLS. Setelah itu kita hanya perlu tekan OK lah untuk melanjutkan. Oke, jadi ini adalah output SWLS tadi yang telah kita labelkan, yang telah kita compute. Jadi untuk mau compute variable lain, kamu boleh ulang balik step yang macam tadi saya buat. Ulang balik step yang macam tadi itu, tapi variable mesti sama. Contohnya, jika kita reset balik, contohnya kalau kita ambil variable variable kita mesti dikelaskan sama variable juga. Macam ni contoh E2, E4, E7 dan selanjutnya lah. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Jadi untuk bahagian deskriptif kita hanya perlu klik analyze pada bahagian option ni, then pilih deskriptif statistik, dan di bahagian ni kita just pilih frekuensi lah. Selepas itu kita just pindahkan semua variable yang ada di sebelah ni
ke tab yang di sebelah variable s ni lah. Then just click OK. Proses ini. Jadi ini adalah frekuensi untuk setiap variable lah. Ya, contoh macam jantina, umur, dan program penyajian. Itu saja bagi bagian deskriptif. Sekian, terima kasih. Seterusnya, bahagian Independent Sample T-Test. Bahagian ini disediakan oleh Lisyani Mastiratiam BP211606131 dan Sarina binti Dullah BP211602625. Langkah pertama adalah dengan membuka SPSS yang mengandungi data responden yang telah dikumpul. Seterusnya, tekan pilihan Analyze pada bagian atas, pilih pilihan Compare Means, dan seterusnya pilih Independent Sample T-Test. Untuk bahagian Test Variables, masukkan pemboleh ubah bersandar. Untuk Grouping Variable pula, masukkan pemboleh ubah bebas. Sebelum menekan pilihan OK, terdapat sedikit pengaturan yang perlu dibuat pada bagian Define Group, yaitu Anda perlu memasukkan data untuk pembagian kumpulan. Data 1 mewakili lelaki, manakala data 2 mewakili perempuan. Seterusnya tekan Continue, lalu tekan pilihan OK. Setelah menekan butang OK, secara otomatis akan wujud satu paparan output yang mengandungi 3 bagian, yaitu grup statistik, Independent Sample Test, dan Independent Sample Effect Size. Untuk mengetahui sama ada skor itu adalah signifikan atau tidak, boleh dilihat pada jadwal yang kedua, yaitu pada bagian Independent Sample Test. Untuk menyimpan file output, tekan pilihan Exit di atas, tekan Yes, namakan file tersebut, dan seterusnya tekan pilihan Save. File yang telah disimpan akan terpapar pada bahagian Anda menyimpannya. Maka selesailah cara untuk menggunakan Independent Sample T-Test melalui SPSS. Okay, in this video, I will show you guys how to do the multiple regression. So the first step is we're going to analyze and choose regression, and then click linear. And for the dependent, we will choose variable sum stable s. And for the independent, we will choose for the variable sum s until sum d. And pastikan, make sure that the plot for the y is z-recit, and for the x is z-right, and for the residual plot we choose normal probability plot, and click continue. For the statistic, pastikan this one is model fit, and click continue, and click OK. Okay, we will waiting for the data is computed. And so this is the output. Jadi mau tengok sama ada signifikan ataupun tidak, kita tengok dekat table coefficient. So the data is significant because it's less than 0.05, and the constant value is to 6.364. So that is all for the multiple regression. Itu saja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.